Tini isgela toliwo not gula tilite isgela toli miliwoi chini khoroksa takuk Sanjit Deborma bo bini family wo chukja yang chobana hani phaye bini mai rai rilai dongo joto Tripura Women Federation ni bukhuk song khas rangai kha kaham baidini mai ralai dongo joto buagrani Tini isgela toliwo not gula tilite isgela toli miliwoi chini khoroksa takuk Sanjit Deborma bo bini family wo chukja yang chobana hani phaye bini mai rai rilai dongo joto Tripura Women Federation ni bukhuk song khas rangai kha kaham baidini mai ralai dongo joto buagrani